Muchas veces me preguntáis qué ejercicio podemos hacer en casa cuando la mandíbula la tenemos sobrecargada, de estos típicos días que nos levantamos con sobrecarga o incluso después de haber comido o después de haber trabajado ejercicios de fuerza en la boca y notáis ese pequeño cansancio. Pues solo vamos a necesitar un guante. Vamos a trabajar, imaginaros que trabajamos el lado izquierdo de nuestra boca, nos vamos a colocar el guante en nuestra mano derecha. Para ello, ejercicio número 1. Vamos a introducir el dedo gordo dentro de la boca hasta notar un pequeño tope, que sería el hueso. Con los otros dedos vamos a abrazar nuestro moflete. Y una vez ahí, vamos a mover en círculos y vamos a deslizar hacia abajo intentando relajarlo. Tiene que ser relativamente placentero, no os tenéis que provocar dolor. Si hay un punto molesto, siempre y cuando sea soportable para vosotros, mantenemos esa presión suave. Podemos incluso acompañarlo con movimientos de apertura de boca. Ejercicio número 2. Aquí nos vamos a colocar crema en las manos y ahora vamos a trabajar el suelo de la boca. Vamos a colocar nuestros dedos gorditos debajo de nuestra barbilla y el resto abraza nuestra cabeza. Una vez aquí vamos a deslizar los dedos hacia atrás contorneando todo el relieve de la mandíbula. Vamos a hacer un par de pases siempre y cuando no sea molesto ni doloroso y después vamos a colocar nuestra mano justo debajo y aquí vamos a realizar un movimiento de la cabeza hacia arriba mientras nosotros tiramos hacia abajo. Aquí vamos a estar relajando sobre todo la musculatura que se llama el platisma. Tiene que ser suave, no tiene que doler. 3. Ejercicio para los temporales. Un músculo que está muy relacionado con los dolores mandibulares y las cefaleas. Vamos a colocar los dedos superpuestos. Si nos cuesta, los colocamos en abanico. ¿Y qué vamos a hacer? Vamos a realizar un trabajo hacia atrás como en dirección hacia nuestras orejas. Si encontramos algún punto sensible, mantenemos esa presión siempre y cuando sea soportable. Al igual que hemos hecho antes, podemos abrir y cerrar la boca mientras realizamos esos pases. Vamos a notar que al abrir la boca aumenta esa sensación molesta y al cerrar disminuye. Realizamos unos cuantos pases hasta que terminemos. Intenta probar estos ejercicios cuando sientas esa sobrecarga. Si lo sientes por la mañana, inténtalo hacer por las mañanas, incluso por las noches. Si te ayudan o